Haimena je hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai, ncheukeu zie 26 tingkum 2023 hemamai, hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Tingtie ge Manipur gu Chief Minister punggaibepeu Ibobi Singh kacheubepeu ne kacheu lei. Manipur ge chuna ngkî menai Kukime kakge kakleube patbe ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sam agenda kangkimbe ziegene chuna riâ chang ze state ge hezat kena kakge kakleube patbe ze hegeikeu mak lei ze acheu de lei. Chipau ziegene sam ai agenda kangkimbe ziegene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah benai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi lei ze state ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge penai kuâ kie mak de lei ze kacheu lei. Zai Manipur former Chief Minister Ibobi Singh ne sa ze Manipur state lei ze Indiaram kedei hangge lutei gai lei dizai na ndaitewbeibe ziegene state gu government nai central governmentme state ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge ze pie ze ning tinggeu ma lau ze acheu de lei. Zaine ndaitewbeibe ziegene hezat kena kakge kakleube patbe ze kelo ze tew nsau mak lau ze kacheu de lei. Aige sam kangkimbe agenda lamui lei ze Manipur former Prime Minister Ibobi Singh ne sa lei. North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene tattibe kam mai ge Indiaram ge partyme bam leine wang hero ze ngau meeting tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge ze Indiaram ge baudipei Prime Minister Narendra Modi lei ze pie ze ning tinggeu ze ndaigum ze desie ibe teiwang ra mei kacheube lam ge tew ze la lei ze kacheu lei. Zaine Amit Shah ne sa ze tattibe ncheukeu zie 13 gene nemai riâ kechangbe ge Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ze EBB zaine kechaibe cause du seudaime lei ze meeting ge ze kacheu de lei. Zaine Amit Shah ne sa ze Indiaram ge partyme bamme leine ne suikat lungkat tew ze hero lu ze Manipur ge kakleube patbe ze teleumi ra hang zaine solution desie ibe teiwang ra tew gu lei ze acheu de lei. Zai chige Manipur ge kakleube patbe lam gene Indiaram gene partyme bam leine wang hero ze hero meeting tewbe ze nchat kang medai gum ze bam gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige party kecham chamme ne Manipur ge President rule kai ra hangge kie mi hangsame ne chuna pung ze bambepeu Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze luto ra hangge kie ze kacheu de lei ze sa lei. Zaine chige Indiaram political partyme bam leine wang hero ze meeting tewbe ge North East State gene du party tesetme wang gai de lei. Zai chipau ruge du BJPme zaine MPme mina hang medai, zaine North East State gene Chief Minister mina hangname du chi meeting hero ge wang gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi tattibe kam mai ge Egypt kedei ge wangchang gai de lei. Zai Egypt kedei ge Indiaram gu Prime Minister wangchang gai ze Egypt kedeime nai Indiaram kedeime puina kat tew ze suikat lungkat tew ngua kansambe lam ge Egyptian kedei gu President Abdel Fattah el-Sisi ze ngua kampau de lei ze acheu de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister Egypt kedei ge wangchang gai lu ze pa tew rabe leine tewkam gai lu ze Indiaram kedeime helat dai di de lei ze sa lei. Zaine Manipur ge hezat kena ngkî menai Kukime kakge kakleube patbe lam gene hezie mengeu ne wang dai rabe ncheukeu zie 30 tingkum 2023 riâ kechang state gu government ne internet data service ze nam ze kamtuâ ndua dai ne lei ze kacheu de lei. Zai Manipur state ge ndaitewbeibe ziegene hezat kena kakge kakleube patbe lam gene internet data service ze nam ze kamtuâ lau, call benai SMS ze kamtuâ mak kai lu ze haimena chi gai ri ke lei. Internet data service Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene kam ze namtuâbe za mame kesiabe ramme kahereibe lam ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge zaine sam peling makbe ramme paulia gai ra hangge internet ge hingbe ziegene Manipur state gu government ne internet data service ze Manipur state ge nam ze kamtuâ kau de lei. Zaine Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkîme kakge kakleube patbe ze tettibe kepeikeu hezie 3 tingkum 2023 ge keleube patchu di kau de lei. Zai chuna pekeu tingkeu na Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe ze chang zi gu de lei. Zaine tat tibe ncheukeu zie 24 tingkum 2023 kam mai Imphal East District ge Indiaram gu sipai security forcesme ne operation tewbe gene ngkime gu hênamkiangna sipai KYKL mina hang 12me je nîm de lei ze kacheu lei. Zai chige Indiaram gu sipai security forcesme ne ngkime gu hênamkiangna sipai KYKL mina hang 12me dua nîm lu de lei leu du chige bam ramme hepuime zaine civilian anui gume mina 1200 riâ gume ne chi Indiaram security forces sipaime je tuâ gua nibe ziegene KYKL ngkime hênamkiangna sipai mina hang 12me je chige besuitewme local leaderme dage Indiaram gu security forces sipaime ne pei gai dai ni de lei ze kacheu de lei. Mâ du tewdau lak tibe ziegene. Zai Manipur ge kakleube patbe lam gene Assam ge bamme Assam Christian Forum, ACF menai Conference of Religious India North East, CRI zai NEI me ne hero lu ze kakellumbe Manipur State hangge Don Bosco School Playground, Guwahati gene tat tibe nzenai ntak mai ge bam gai de lei ze acheu de lei. Zai chige Manipur ge kakleube patbe lam gene kakellumbe ze hegî nchat 3 ze minute 30 aigumbe hi gene bamchu ze hegî nchat 4 ze minute 30 aigumbe hi ria bam chang gai de lei ze acheu de lei. Zai chige Manipur ge kakleube patbe hanggene Assam ge Christianme bam ramme herasieme ne kakellumbe bam loi gai lu ze ai Indiaram Central Government menai State gu Government dage Christianme herasi ge besuitewme religious leaderme ne rang gai de lei ze acheu de lei. Manipur ge kakleube patbe ze tew nsau ra hang zai chirunne mak ze Indiaram Central Forces sipaime ramme gekie ze lang gai ra du rang gai de lei ze kacheu de lei, pie ze ning tinggeu ra hang. Zaine North East State Assam, Tinsukia District ge tat tibe kam mai tingmuî hige tingrui rabe suage tingchei ze hegî keube gene mina hangna pepui benai pe na heleumpui chai di de lei ze kacheu lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMD me ne sa ze Assam ge hemai chai kak tat hangbe hezie mengeu ne lungge ting ze rui ndo gu lei ze acheu de lei. Zaine chirunne mak ze hemai chai kak tat hangbe hezie kechum ne lungge Arunachal Pradesh, Meghalaya, Nagaland, Manipur zaine Mizoram ge du ting ze rui ndo gu lei ze kacheu de lei. Zai anui Zeme ramme YouTube ge video kateleume leine hangge mesui yibe sam chaugume miramme kuâ gene anui Zeme kuâ gene helatpat neime hangge chuna mâ mak ze YouTube ge besuitewme ramme ne miramme gu video ge anui Zeme kuâ ne du zaine hekuâ kecham chambe gene relet ra hangge ntak ku ne pei gu de lei ze kacheu de lei free gene. Aize nang ziemmena miramme kuâ gene anui Zeme kuâ gene kareletbe video ze copyright ga gu lei ze sa lei. Zai Manipur ge heluichimangme ramme ne Union Minister RK Ranjan Singh bambe ki ai government gu property ze hemi ne kaito ni de lei, zai aipau lam ge Amit Shah ne pelung ai lakbe sam paulia gai de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister benai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh nzenai ntak mai ge ngau hedau ze ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zaine Amit Shah ne sa ze pa ne Manipur ge hill area, peloram area ramme ze pie ze ning tingkeu ze tingkang gu lei ze acheu. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne valley area, ICT town ramme ge kakleube patbe lam ge ze pie ze ning tingkeu ze tingkang gu lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Manipur ge kakleube patbe lam gene pebâm kecham cham bam 147 ge Indiaram Security Force sipaime ramme mina 4000 riâ pie ze ning tinggeu ra hang, zaine rei ra hangge lang gai ne lei ze kacheu de lei Manipur ge. Aigene namai ncheukeu zie 26 tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.